Life Management Group ndabasuhuje babyeyi bacu beza. Poverty is our best enemy, ndaze namwe murabizi. Nuko mbasuhuje babyeyi, mugira amahoro n'amagara meza. This time ndashaka ko bashimira bimvuye ku mutima. Ibikorwa byose mwakoze nk'abanyamuryango byaraduhimbaye, vyatubereye vyiza. Mwatubereye intangarugero babyeyi, muri abantu bacu twishimira. Ariko se mbibarize babyeyi, mwagiye hese koko? Turakumbuye ibikorwa byanyu byiza. Nimwebwe byiringiro byacu byiza byakazoza babyeyi. Nimwe mutuma twibuka ko poverty is our best enemy. Isangemwo turacakeneye ko mudufata ukuboko. Ese babyeyi bacu beza, mwodukundira mugakomeza umuryango mwiza wa Life Management. Life Management ikomeye, mwokomeza n'abandi benshi, abagowe, abakene, twebwe abatishoboye. Turaciteze kurira mu biganza byanyu byiza babyeyi. Garuka ku murimo turabinginze. Isangemwo bavandimwe bacu muri Life Management, ndiko bakangurira gukomeza umugambi wo gufasha abatishoboye, abari mu mavirage atandukanye, ndavuga mu biturage bitandukanye, naho hose habarizwa abatishoboye. Ndazi ko mushoboye kuhagera. Isangemwo nawe bavandimwe, abo mwafashije n'abumvise umugambi wanyu mwiza mufise, umugambi mwiza wo gufasha, baranyituye barantumye babasaba ngo ndabashikire kuri mwebwe, ndabasabire ngo mugaruke ku murimo n'ukuri. Barambwira terega babyeyi, ibyo biri mu byo mwiyemeje. Baracakeneye ko mubereka impuhwe za kibyeyi. Isangemwo unomuryango Life Management ndi kuvuga narawubwiwe ko bihagije. Narahawe amakuru ambwira ko unomuryango ufasha mu bihugu bibiri, arivyo DRC na Uganda. Muryango mwiza w'abanyarukundo rwinshi. Vyapfiriye he koko ko mutakiriko muraboneka ku rubuga cane rwo gufasha? Mwarasubiye inyuma bavandimwe. Ndabinginze mugaruke ku murimo. Shalom Isaac wasakisa, niki cakubaye ko muvandimwe? Bamwe barambwiye ati barabimenye ko wagize ikibazo cyo kugwara. Barambwiye ko bagusengera ijoro n'umurango. Bizera ko worohewe nk'uko babikwipfuriza buri munsi. Barakwiteze ko vuba cane ugiye kubagarukira. Isangemwo nawe ubu butumwa kandi barambwiye ngo bushikire Nduwamungu Joshua. Muvandimwe Joshua, ukwitanga kwawe nk'umwe mu banyamuryango byarerekanye kuri kirumara mu muryango. Barambwiye ngo ndakwibutse gukangurira basa n'abasinziriye muri Life Management bose bagaruke ku murimo. Namwe mwese banyamuryango mwiza wa Life Management, director, manager, team leader, supervisor n'abandi, ndabasavye ndabinginga mugaruke ku murimo. Mwikangure, harageze kuko ntihararengerana. Isangemwo amafoto ndi gukoresha nayakuye ku rubuga rwa Instagram ya Life Management Group. Ndabasavye mumfashe dushimire bano bayobozi bose ba Life Management Group ku bikorwa bakoze n'ivyo biteguye gukora, kubera ko ndabizeye bakibona buno butumwa nk'uko arabagira neza, ndabiteze bagaruka ku murimo. Dushimire cyane Director of Life Management Group, Shalom Isaac wasakisa. Dushimire Team Leader of Life Management Group, Nshimiyimana Augustine. Dushimire Manager of Life Management Group, Nduwamungu Joshua. Dushimire kandi Supervisor of Life Management Group, Baraka. Isangemwo aya makuru ya Life Management Group ari guturuka Cyangwari Refugee Settlement Uganda. Tuyasangiza abagande n'aba DRC. Tuningingira kugaruka ku murimo abayobozi ba Life Management Group. Isangemwo n'amakuru nahawe n'umwe mu bahoze mu muryango wa Life Management Group, ariko muri uno mwanya atakibarizwa muri uno muryango kubw'imvo ziwe bwite. Ariko kandi yambwiye ko uno muryango akiwukunda cane. Umuntu wese rero aza kubona buno butumwa natanze, akagira uwareba akamenya nko muri bano bayobozi ba Life Management Group, aze kumusangiza buno butumwa. Mbese nipfuza ko bushikira abayobozi bose ba Life Management Group. Nuko nimwabimfasha mwe mukabikora uko muzaba mukoze cyane. Mwibuke ko gufasha biza n'umugisha kurusha guhabwa. Isangemwo nawe bwari ubwo butumwa bwabo mwafashije n'abumvise intahe y'ubufasha bwanyu mwatanze. Abantumye ndabatumikiye, abo natumwe ko nizere ko ubutumwa buza ko bashikira. Bavukanye byari biruka, ariko ari nako kandi ndababwira ngo nushaka kugera kure uzujyane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana, kuko inzira y'umwe ntishika.